Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni bihi yi zabiri saɣi biɛɣu zuɣu ka kpɛm sani naa gbubi noli ka bia sani gbubi puu. Di kabigi ŋɔ yɛn niŋ wahala. M bɔrimi ni m baŋ sa ka a baŋ ni m bela yili ŋɔ dundɔŋ ni ka a kana ti paai ma. A yili ŋɔ kpɛbu takahi nyɛla bɛ suui duɣiri zaŋ zali, ka kundana din saɣi kundana ka di ŋme yili ŋɔ. Ka sambani ŋɔ laɣisi vihimam, ka bɛ chee gooni, ka guŋgɔn daa kumda, ka ŋmandi za sunsuni kpe, ka yaansi gbubi dari n-wari waa gindi li. A tim ni tɔbu ni, tɔbu maa naan ku nyaŋ ma. N ni yɛn tuhi so zuɣu maa, ŋuni n-kpɛhi ma dabiɛm ni. Kamina. Ban pahiri wata pahima, ban nyɔri nyutɔma ban nyɔma, ban kɔri gungu koma, Ban kali bɔri kom. ka ban kɔri lansaya ko, yaa maari zaa pa yim. Ŋuni ka yɛn zaŋ pahi a zuɣu ka yi kpe nayili nti tuhi tɔbu? Fɔba fɔba, binyuribu. Dagbaŋ ŋɔ zaaha waɣiri maa ni, wahu ŋuni n-lee to ka a mi? M ma gariŋga. To India gariŋga m-bala. M ba kai! Simbiɛ kuliga, shɛrimi ni siɣa. Naa bala dina Nura bɔri noli valibu, ka siɣa gari kɔbiga. Piɛta karigi pili chi, ka noo kɔɣisi gili.